No, txiv Vam Vwj nkawd tus maum nyuj tuaj noj zaub nkag tau lawv lub vaj dhia tsis dhau qhov tus kwj deg no, tob tiag tiag lawm. Hlawv mus rau tim no, hlawv mus rau tim no nws hla tsis dhau nws thiaj li poob hauv no. Qhia rau nej sawv daws paub. Ntuj los los nag thiab nyuam qhuav tuaj yos kev tau no. Tsoom saib sawv daws. Tus me nyuam ntau kawg, tus maum nyuj no na, mas nws dhia lub qhov kwj ha no, mas nws dhia tsis dhau mas nws sij tsov nws ceev hauv no. Nws hla tim no. Mus qhov no tid cov phooj ywg. Qhov no mus tim no hla tsis dhau nws thiaj li vau hauv no, poob hauv no. Ntau theem, koj tus maum nyuj ntag. Koj tsis los mas koj tsis pom koj tus maum nyuj.